Хәлабзиақәа, аефир аҿы аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аҳәынҭқарра Ахадас иалху Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи Ӷәада ақыҭан еиҭашьақәыргылоу аспортзал аартра рхы аладырхәит. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны 100 миллион мааҭ рҟынӡа иаԥсоу амедицинатә мыруга ангиограф ықәыргылахоит. Ҩышықәса ирылагӡаны аҳәынҭқарратә абызшәатә политиказы аусбарҭа аусзуҩцәа аԥсшәахь еиҭаргеит ашәҟәы ҿыцқәеи аудиохархәагақәеи, иара убас ҿыц иҭыжьугьы рацәоуп. Аҳәынҭқарра Ахадас иалху Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи Ӷәада ақыҭа иаҭааит. Атәыла анапхгара рхы аладырхәит ҿыц еиҭашьақәыргылоу аспортзал аартра. Ари аусмҩаԥгатә иара убасгьы иалахәын Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба, ақыҭа ауааԥсыра, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа. Ҿыц еиҭашьақәдыргылаз аспортзал аартра иалагаанӡа аҳәынҭқарра анапхгара ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Ӷәадаа рфырхацәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы. Иааҭгылеит урҭ ргәалашәара аҳаҭыр азы. Қьаазым Агәмаа ихьӡ зху Ӷәадатәи абжьаратә школ аҭоурых беиеи атрадициа бзиақәеи змоу зеиԥштә ҵараиурҭоуп. Иара иалгахьоу аӡәырҩы еиуеиԥшым амаҵзура ҳаракқәа рҟны аҳәынҭқарра амаҵ азырухьеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа араҟа аҵара зҵоз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәан. Иҟан аамҭақәак, урҭ амш иалагӡаны ҩынтә рҽеихшаны аурокқәа анымҩаԥыргозгьы. Аха аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы араҟа аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Уажәы араҟа аҵара зҵо ахәыҷқәа 25-ҩык роуп иҟоу. Аха убас шакәугьы, аҵаҩцәа зегьы ироур ахәҭоуп ихаҭәаау аҵаратә процесс. Уахь иаҵанакуеит егьырҭ амаҭәарқәа реиԥш абаҩрҵәыра амаҭәаргьы. Акыр шықәса раахыс еиҭашьақәыргыламыз ашкол иатәу аспортзал аҿы аҵаҩцәа рҽаназыҟарҵоз, ирызцәырҵуаз ауадаҩрақәа маҷмызт. Адашьма аҭыԥан араҟа абӷанҷ ҩнаԥсан. Абас иуадаҩыз аҭагылазаашьақәа рҿы рыҽшазыҟарҵозгьы, Ӷәадатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа араионтә спартакиадақәа изныкымкәа қәҿиарала рхы рыладырхәхьан. Ҳәарас иаҭахузеи, аспортзал аиҭашьақәыргылара ашкол арҵаҩратә еилазаара рзы ихадароу азҵаарақәа иреиуан. Иашоуп, нас, 20 шықәса раахижьҭеи, нас, иҟаҵоугьы маҷӡам, аха иахьагьы иҵегь ацхыраара ахьаҭахыз ҭыԥқәа ыҟан. Бадра Зураб-иԥа аамҭала атәыла ахада иҟаҵомҵақәа наигӡарц инапы ианырҵеит. Исцәыхьанҭан, аха снеины абас еиԥш ажәа назгеит иацы сқыҭан саиҳабацәа, аҵаҩцәа исарҳәаз ажәа. Убыс еиԥш ажәа сеиҳәеит. Иашоуп, аамҭа хьанҭоуп, аха ашкол иазку, ахәыҷқәа ирызку, ақыҭа иазку, ҳахамҵгылар ауӡом, ҳагьахаҵгылоит, уи ахәыҷқәа иудымԥшроуп иахьыҟоу аҭагылазаашьа, абас еиԥш ажәа сеиҳәеит. Уи даараӡа сахьтәаз сышьҭнахит. Избанзар, ақыҭа иахьа заҟа ацхыраара иоуа, аԥсуа жәлар аҿарацәа иахьеиуа заҟа ацхыраара роуа, убриаҟарагьы ақалақьқәа роума, иарбан усзаалакгьы зегьы ааӡара иаҳа ирацәахоит, аԥсҭазаара иаҳа иманшәалахоит, избанзар, ақыҭа аҟынтәи ауп аԥсуа қьабз, акультура, аҭоурых ахьынтәаауа. Абри иахьа ацхыраара иамоу даараӡа пату ҳзақәуп, даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, Ӷәада ақыҭа ахада Циала Ашәԥҳа иазгәалҭеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ишмаҷым атәыла анапхгара рҟынтәи ақыҭа иаиухьоу ацхыраара. Иара убасгьы агәыӷра аалырԥшит ашкол ахыбра ахаҭагьы аиҭашьақәыргыларазы ацхыраара шроуа ала. Сара аӡәгьы деилысхӡом. Апрезидент, ҳара аԥсуаа ҳапрезидентцәа иналукаартә еиԥш, рызегьы бзиан. Ҳара ажәлар ҳрыдгыланы аус рыцҳауеит, амҩа иаша ҳкылсуеит, акахьы ҳкылсуеит, ҳаԥшӡахоит, егьырҭ ажәларқәа ҳрылымӡуа ҳҟалом. 2012 шықәса раахижьҭеи аус зунаҵы апрезидентцәа иааихьоу зегь сара схаан издыруа, абарҭ анацәеи абацәеи зыхшара аҭахаз ирхамҵгылакәа, акрыдрымҵакәа иҟамлаац. Убри азын иҭабуп ҳәа расҳәоит рызегьы. Уажәраанӡа иҟаз Аслан Георги-иԥа абри ҳбаҟа рҿыцтәын, уанӡа абра дтәоуп, иаб Гәырцкаиа ҷкәын, ақыҭа ҳаҷкәынцәа ицхрааны абаҟа иҟарҵаз, хәыҷык ихәанчаны иҟан, убри азыҳәаны аҟәрышь ҳзауишьҭит. Ауаҩы иџьабаа ухаумыршҭыроуп, иузиуа ҭабуп уҳәар, уашьҭан даҽа хәыҷыкгьы ҟазҵанда игәахәуазар акәхап, нас ауаҩы иџьабаа пату ақәуҵозароуп. Аҳәынҭқарра ахадас иалху Бадра Гәынба иҳәеит рус шынарыгӡо, уи азы еснагь иҭабуп ҳәа аҳәара шаҭахым. Иахьа аԥсуа қыҭа аиқәырхара алшара анаҳмоу, уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥшгьы, ҳажәлар рԥеиԥшгьы даара иуадаҩхар алшон. Убри аганахьала, ҳара аҳәынҭқарра аганахьала инаҳгӡо ҭабуп ҳәа ахҳәаара аҭахӡам. Ари ҳара ҳнапы иану, ҳара ҳуалԥшьа ауп. Иахьа иаԥҵоу аҭагылазаашьа акәымкәа, кырџьара еиӷьны ас еиԥш аусқәа мҩаԥгатәуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра еибаркны измоу ҳаԥсуаа жәлар роуп. Ҳаԥсуаа жәлар рдоуҳа, ркультура, рҟазшьа зхыҵнахуа ақыҭоуп. Убри аганахьала иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ақыҭа ахаҵгыларазы. Ара сара сыла, сыблала избеит еиуеиԥшым иҟоу аҭагылазаашьа ауадаҩрақәа ибзиаӡаны издыруеит араион ахадара иқәдыргылоз азҵаарақәа, иахьакәзаалакгьы иҟоу апроблемақәа ҳазегьы ҳзеиԥшуп, иҳалшо аганахьала ҳарҭ аусқәа ҳархаҵгылоит ҳажәлар рҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Аспортзал аартра иалахәыз идырбан Очамчыратәи араионтә ансамбль «Абжьыуаа» рымчала еиҿкааз ақәгыларақәа. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амш азы асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵит аинформациа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысраан ҩтәыла уаҩрак змоу рзы Урыстәыла тәылауаҩ ишәҟәы мацара ауп аринахыс ахархәара зауа ҳәа. Ари аинформациа атәыла ауаажәлар рыҩныҵҟа акыр ацәажәарақәа ахылҿиааит. Аинформациа иаша аилкааразы ҳара ҳадҵаалеит Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа. Аԥсны атәылауаа рзы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысра аԥҟарақәа шьақәырӷәӷәан 2009 шықәсазы, аиҳабыра абжьаратә еиқәшаҳаҭрала. Урҭ ԥсахрада иаанхоит ҳәа азгәеиҭеит адәныҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Сергеи Шамба. Министерство иностранных дел поступает информация, непроверенная, правда, зачастую, о том, что проблемы возникают на границе с Российской Федерацией при пересечении для граждан, имеющих двойное гражданство, представляющих абхазский паспорт, якобы требуют российский паспорт. Ну, этот закон был принят ещё в 23-м году, и с этого времени иногда возникают какие-то вопросы. Но так, чтобы по этой причине кого-то не впустили в Россию, таких фактов у нас нет. И вот сейчас недавно, видимо, были несколько случаев, связанных с тем, что люди сейчас едут для того, чтобы оформлять пенсионные карты, и демонстрируют и абхазский паспорт, и российский. Поэтому у них возникают вопросы. Но никого по этой причине не задерживали, всех пропускают. И мы сейчас переговорили тоже с соответствующими службами, и с посольством российским, и с теми, кто занимается этими вопросами. Не должно быть проблем. У нас договор с Российской Федерацией, и там признано, что по любому из этих паспортов, российскому, абхазскому, по загранпаспорту российскому, по внутреннему паспорту, по абхазскому загранпаспорту, по абхазскому дипломатическому, по всем этим документам можно пересекать границу. С 23-го ещё года действуют такие правила, и иногда, изредка, правда, возникали такие случаи, но особых проблем не было до сих пор. Ну, чтобы в будущем всякие такие возможные случаи предупредить, мы хотим всё-таки проработать какой-то более чёткий механизм. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба акриптовалиута арҳара аԥхьырҟәҟәаара иазкыз аилацәажәара мҩаԥигеит. Иҳаҩсыз ашықәс азы атәыла ауааԥсыра 2049 аппарат рымахын. Ари ашықәс ҳааҭалазар, 93 аццыра. Абри атәы иҳәеит афымцамчи атранспорти рминистр инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба. Афымцамчи атранспорти рминистрреи аҳәынҭстандарти ауааԥсыра ирымху амайнинг мыругақәа рыԥхасҭатәра алзыршо азакәан апроект аздырхиеит. ииеит. Ари ашәҟәы ахәаԥшразы Жәлар реизарахь инашьҭуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-адыгатә конгресси асоциалтә ԥшьгамҭақәа руаажәларратә центри рпроект Урыстәыла апрезидент игрантқәа рфонд иаднакылеит. Уажәы Аԥсни Урыстәылеи рганахьала ари аус знапы алаку ашколқәа ирҭаауеит. Урҭ рхықәкы хада акәны иҟоуп ақыҭақәа Шьашьикәара, Аацы, Ԥақәашь, Уақәым рышколқәа рышьаҭала апроект аус ауразы аҭагылазаашьа бзиа аԥҵара. Ахәыҷқәа асоциалтә проект ҟаҵаразы атренингқәа рзеиҿыркаауеит. Урҭ ралҵшәа иабзоураны ашкол хәыҷқәа раԥшьгамҭақәа цәырыргоит, анаҩс иреиӷьу алххоит, ԥаралагьы еиқәыршәахоит. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны ангиограф ықәыргылахоит. 100 миллион мааҭ рҟынӡа иаԥсоу амедицинатә маруга Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра ҳамҭас Аԥсныҟа иаанашьҭуеит. Ангиограф ахыбра ҷыда азыргылара аус абиуџьет аҟынтәи аԥара азоужьхоит. Аусурақәа нанагӡалоит акапиталтә ргылара усбарҭа. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба адырра ҟаиҵеит ԥхынгәы акынӡа аргыларатә усурақәа рхыркәшара шазгәаҭоу. Аԥсуа медицинаҿы хара имгакәа аиҭакра бзиақәа ҟалоит. Агәи ашьадеи рыҭҵааразы ицхыраагӡа духо амыруга ҷыда ангиограф шьақәыргылахоит. Уи азы еихагылак змоу ахыбра аргылахоит ареспубликатә хәышәтәырҭа адгьыл ҵакыраҿы. Ҳазҭагылоу аамҭазы араҟа азыҟаҵаратә усурақәа хацдыркхьеит. Ари мышкалагьы иузыргылаӡом, иургылозаргьы ишахәҭоу анормативгьы амоуп. Санэпиднормы ҳәа иҟоу, убри зегьы ҳазхәыцны абри ҟаҳҵароуп. Избанзар, ара апомещениеқәа иҟауҵо, предоперационное иҟоуп, операционное иҟоуп, стерилизационногьы иҟоуп, ишуҳәо ала, пациент машьынала данааргогьы акоридоргьы ыҟазароуп. Убри ҳазхәыцуеит ҳара, иаразнак иҟауҵеит ҳәа уигьы иашаӡам, андагьы амаҳхит, агравергьы ҭаҳаԥсеит, управление капитального строительства убри зегьы иаҿуп, аконтрольгьы ҳамоуп. Ангиограф шьақәыргылахар, апациентцәа аҳәаанырцә имцаӡакәа, амедицинатә цхыраара аҭыԥан ироуа иҟалоит, амыруга ҷыдала аусуразы апрофильтә специалистцәа адыԥхьалахоит. Урыстәыла иҳарҭо абри ангиограф аус ауртә еиԥш аспециалистцәагьы аҭахуп. Ҳара абас иҳаӡбеит, ҳаицәажәеит Урыстәыла акардиологический центр имени академика Чазова ҳәа иҟоу, дыҟан абра Бойцов Сергей Анатольевич, главный кардиолог Урыстәыла ҳәа иҟоу, иара дахәаԥшит ихаҭа ишыҟаҳҵо. Риза дунеихаан Аԥсынтәыла иҟаӡамызт. Убри аганахьала аус зуа Урыстәыла аду клиникақәа ӷәӷәақәа иҟоу иаҳашьҭуеит ҳара ҳаспециалистцәа уахь ирҵарц. Аха абри аус анауо, актәи абри аоперациақәа анаҟало, Урыстәылантәи арахь иаҳзаауеит аҳақьымцәа. Зыхә ҳараку амедицинатә мыруга ангиограф Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра ҳамҭас иаанашьҭуеит. Иара ахыбра азыргыларазы аԥсуа биуџьет аҟынтәи аԥара азоужьхоит, аусурақәа нанагӡалоит акапиталтә ргылара аусбарҭа. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба адырра ҟаиҵеит ԥхынгәы акынӡа аргыларатә усурақәа рхыркәшара шазгәаҭоу азы. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион аҿы инхо ауаҩы анаркотикатә маҭәашьарқәа идырбалеит. Абри иазкуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Закәан шьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа ицәахны имаз арҩашьыгатә маҭәашьар имхын Кәтол ақыҭан инхо 1983 шықәса рзы ииз Сақаниа Тимур Заур-иԥа. Зымазаара азин ыҟам амаҭәашьар анаҩс аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала каннабис ҳәа изышьҭоу акәын. Атәылауаҩ уи инапала ицәырганы амилициа аусзуҩцәа ириҭеит хаҭала еимдараан. Тимур Сақаниа даанкылан Гәылрыԥшь араион Дранда ақыҭан. Араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгараан. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ ацәгьоура зеиԥшраз азгәаҭаны ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Атәылауаҩ Сақаниа иганахьала аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы иахәҭоу ахымҩаԥгашьа еилыркааны аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Ҩышықәса ирылагӡаны аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аусбарҭа аусзуҩцәа ашәҟәы ҿыцқәеи аудиохархәагақәеи аԥсшәахь еиҭаргеит. Иара убасгьы ицхыраагӡоу ашәҟәқәеи еиуеиԥшым аелектронтә хархәагақәеи ҭрыжьит. Имҩаԥысит аҵыхәтәантәи ҩышықәса рзы имҩаԥгаз аусқәа раҳасабырба. Уи далахәын Фатима Гергиаԥҳа. Аиԥылара аартуа Гәында Кәыҵниаԥҳа илҳәеит абызшәа аҿиара афонд аҿы 15 шықәса инареиҳаны аус шырухьаз, аха иахьа ҿыц зыхьӡ аԥсаху аҳәынҭқарратә бызшәатә политика Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа ҩышықәсоуп аус ауеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны аус зцыруа аспециалистцәеи дареи еивагыланы иҭрыжьхьеит еиуеиԥшым аиҭагақәа, алакәқәа, аинтернет хархәагақәа рыцхыраарала абызшәа аҵара иазырхо апроектқәа уҳәа имаҷымкәа. Иааидкылан 10 000 екземпляр рҟынӡа ашәҟәқәа ҭрыжьхьеит. Убарҭ рҿы иҟоуп иара убасгьы апланшет аилаҷҷа, уи аинтерактивтә планшет, 1500 рҟынӡа иааҳгеит Китаинтәи, иара убасгьы иҟоуп аплакатқәа 3500 цыра, иҟоуп иссиру ашьҭыбжьқәа, ари аудиошәҟәы, уи 1200 цыра. Абарҭ зегьы ааизакны, абарҭ ҩышықәса рыла иҟаҳҵаз ҳәа иазаҳаԥхьаӡоит. Ҳара ахәыҷтәы сахьаркыратә литература аԥыжәара аҳҭоит, избан акәзар, ахәыҷқәа рааӡараҿы асахьаркыратә литература иацназго акгьы ыҟаӡам, лҳәеит Гәында Кәыҵниаԥҳа. Аха уи алитература ус баша-маша акәымкәан, исахьаркны, иԥшӡаны, ԥштәыла, шәыгала, сахьала, зегь рыла ахәыҷы ибла зыдхалаша ахәыҷтәы литература иҟаҳҵақәаз шәасҳәарц сҭахуп, иаҳҳәап, Мықәба итәы ашәҟәы, ари пиесоуп, Аҵнариа ишәҟәы «Сыԥсадгьыл амра», иара убас иҟоуп Платон Бебиа ишәҟәы «Амра ԥхоит», иҟоуп, иаҳҳәап, Гәында Сақаниаԥҳа лышәҟәы «Ашәҭқәа рашәа», «Аамҭеи асааҭи». Абра саԥхьа иқәуп ирацәаны, урҭ рыдагьы даҽа ҩ-шәҟәык Краснодар иҟаҵаны ишьҭоуп, уи Андерсен илакәқәа актәи атом ҭҳажьхьан, аҩбатәи ашәҟәы, аҩбатәи атом, аиҭагаҩцәа руаӡә Сергеи Зыхәба иоуп, егьи Шамиль Аҟәысба. Ашәҟәы аҭыжьра ус имариаӡам, аиҳаракгьы ахәыҷқәа рзы. Уи акоманда ду аус адырулоит, сахьала рҩычара, ажәа рхәмарра, абызшәазы ихьыҵҳау ахәыҷқәа уи ашәҟәы ихы иархәаны ибызшәа иҵартә аҟаҵара уҳәа иаҵоу амаӡақәа рацәоуп, аха урҭ зегьы еиқәыршәаны ианыҟала, жәаҳәарада, гәадуроуп, лҳәеит Маиа Мҷыԥҳа. Лара иӡырылгеит ԥшьышықәса инаркны 10 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа рзы иаԥҵоу, ирхәмару алакә захьӡу ашәҟәы. Иара ианылеит аурысшәаҟынтәи аԥсшәахь еиҭаго алакәқәа ааба. Уи џьоукы ус рҳәеит, избан аурыс лакәқәа рахь шәызхьаԥшуа, аԥсуа лакәқәа. Ҳара нас аус анаҳуа алитература ирацәаны ҳахәаԥшуеит. Аԥсуа лакәқәа абас ирмариоу 3, 2, 4 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа рзыҳәан алакә амԥыхьашәара цәгьоуп. Насгьы аԥхьарагьы, азнагарагьы ус имариаӡам азыҳәан арҭ ԥсышәала еиҭагоуп, убысҟак ибзианы, ԥсабарала аԥсуа бызшәа иазааигәаны иҭагоуп, иара иаԥсыуа лакәны иҟалоит, ауаа ахәыҷы ианидикылалак. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа аспециалист хада Маиа Мҷԥҳа илҳәеит аԥсуа бызшәа зыҩны идәылҵуа аҭаацәарақәа рацәахо ишалагаз, ахәыҷқәа рааӡараҿы шамахамзар рхы иадырхәо аԥсуа лакәқәа ракәӡам. Абарҭ иҭыҵуа ашәҟәқәа зегь раԥхьаӡа аҭаацәа рзыҳәаноуп изҭыҵуа. Ани ахәыҷқәеи реимадара азыҳәаноуп изҭыҵуа. Ҳара ҳхәыҷқәа абызшәа иаҳа ихьысҳан иахьырдыруа аҭаацәа рыҟны абызшәа, аԥсуа бызшәа ахьдәылҵыз азыҳәан мацароуп. Ҳгарашәа ԥсышәам, ахәыҷы ҳзизаԥхьо урыс лакәуп, дызхәаԥшуа аурыс итәуп, мамзаргьы дара атәым жәларқәа иртәуп азыҳәан, ибызшәа иаҳа имаҷхо иалагеит. Ари ашәҟәы зегьы ариашоит ҳәа ауаҩгьы иҳәаӡом, аха абри шьаҿак аҟаҵара иазкуп абри. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа ахықәкы хадақәа ируакуп аԥсуа бызшәа ззымдыруа рырҵара, агәыбылра дыркра. Дара иҭрыжьхьоу ашәҟәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп имаҷымкәа аудиошәҟәқәагьы. Уи цхыраагӡоуп абызшәа ззымдыруа рзы. Иҟоуп шәҟәқәак дара авторцәа рыбжьы ахьуаҳауа, егьырҭ актиорцәа, ҿарацәа адыԥхьалан рыбжьы ацырҵеит. Жәаҳәарада, аудиошәҟәаҿы бжьык еиҳаны ианҳаҳауа, уи еиҳагьы еиӷьуп, лҳәоит Гәында Сақаниаԥҳа. ҳәа. Ҳбызшәа иашоуп, аҽаԥсахит, шәышықәса ирҭагӡаны, уи умбарц залшаӡом, аха абни аԥсабаратә амч иамаз маҷк иацәыӡуазшәа ҳбан, убри ҳара ишҳалшо ала иаҳзеиқәырхарц, ииашаны ашьҭыбжьқәа рҳәара, инҭыҵҟьааны иҳәара, иԥшӡаны аԥсуаа рцәажәашьа иамаз абри ацәаҩақәа зегьы абри ҳаудиошәҟәқәа ирныԥшыр ҳҭахуп. Убриоуп зегь раԥхьаӡа иргыла, насгьы аус ҳацызуаз Алхас Марколиа, арежиссиор, Виачеслав Облотиа, абарҭ аҩыџьагьы арежиссиорцәа даара аџьабаа ҳбеит. Ахәыҷқәа ашьҭыбжьқәа дырҵара иазку аелектронтә версиа амобилтә гәылаҵа аӡыргара мҩаԥган. Араҟа ахәыҷы ашьҭыбжь иҵарц, игәникыларц сахьала ирҩычаны иҟаҵоуп. Амра ҿыхеит, амра ааԥшит, абла хаақәа аанартит. Амра. Б. Афатә иашьҭоуп абаӷыр, икәаԥ-кәаԥит уи акыр. Абаӷыр. Ахәыҷқәа нас ргәы мырҿыӷькәа, бзиа ибаны идурҵаразы ахархәара рымазароуп, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо аметодқәа зегьы ҳрызхәыцлароуп. Иара убас акомпиутер, ателефон, иахьа урҭ ҳазрымхӡом ахәыҷқәа, урҭ рыԥсҭазаара иахәҭакны иҟалеит, убырҭгьы ахархәара амазароуп. Аԥсуа бызшәаҿы ианузымҵа ашьҭыбжьқәа, иузҵаӡом абызшәа. Уи раԥхьа иргыланы ирҵаша ауп. Асахьаҭыхымҭа, асахьа, ашьҭыбжь, ажәа, иара убас ажәеинраала, абас еиҿыртәоуп. Ахәыҷқәа рбызшәеи ражәаҳәеи рырҭбааразы, уи агәыбылра адыркразы аус зуа аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа аԥхьаҟагьы рыгәҭакқәа маҷым. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 20, 12 сааҭ рзы адунеи аҿы амши аҵхи аамҭала еиҟарахеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари акрызҵазкуа астрономиатә хҭыс инаркны аԥсабара аӡынтәи ацәа иалҵуеит. Ашәаԥыџьаԥ инеиԥынкыланы ишәҭуеит, уи иаҳәоит анхара аамҭа ааит ҳәа. Уажәы амш зеиԥшрахо еилаҳкаап. Хәажәкыра 21 рзы Аԥсны амш аҽеиҭанаклоит, уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит. Ҽынла амш еилгоит, ашьхарахь асы. Уахынла 1-6, ҽынла 5-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара», ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.